Bakit na mag-isa mo? Bakit na? Good job, Amari! Go, Amari! Go, Amari! Go, Amari! Ready? Set, go! Good job! Thank you, boss! Thank you po! Okay na. Ayun na, nagkantay na si Go, go! Ang mix naman! Yay! Thank you so much! Thank you so much! Thank you! Dito naman tayo. Wait natin, panood natin Good si ate. job, Amari! Panood natin si ate. Go, ate!